75 морт Сыктывкар, Выльгорт да Кӧрткерӧсысь петкӧдчӧны боксӧн юркарса чемпионат да первенство подулын. Медбуръяс кутасны дорйыны регионлысь ним Войвыв кытш сайса ворсӧмъясын. Нёль арлыда группа, 13 сьӧкта, 75 школа петкӧдлысь, юркарса чемпионат да первенство медбур нимъяс корсьӧм. На этом чемпионате и первенстве мы хотим посмотреть. Тайӧ чемпионатын ми бӧръям медбуръясӧс, медвынаясӧс, мед вӧчны сідз шусяна водзвыв отбор. Турнир сиӧма спецоперацияын погибнитӧм боеч-боксёръяслы. Тышъяс водзын медводз казьтыштісны ставнысӧ чӧвлӧнь здукӧн. Мы очень рады и говорим об этом, что ребята занимаются вместе с тренерами нужным делом. Миянлы нимкодь, мый тайӧ спортыс сӧвмӧ, челядь воӧны окотапырысь. Ӧд бокс — тайӧ вын эбӧс прӧверитӧм, коді асьсӧ кужӧ кутны бӧръяӧдз. Не сетчыны, водзӧ тайӧ зонъяс кутасны дорйыны чужан му. Андрей Норец боксын кык во нин, ринг вылӧ петаліс квайтысь нин, нёльысь вермыліс. Сылӧн соперникыс Константин Антонов, Кӧрткерӧсысь, республикаса первенствоын вермысь. Давай, здорово! Вот, ещё иди дальше! На него! Давай, давай! Вермысьӧн лоис Андрей Норец. Тайӧ сылӧн медводдза воськов зарни медальяслань. Аски нин полуфиналистъяс петасны поединокъяс вылӧ, а коді вермас, мӧдӧдчасны Воркутаӧ, войвывса спартакиада вылӧ.